Алтынсы сыйныф оқушысы Инсаф Шамсиддиновқа бүгін біз смартфон, телефон тапшырыға келдік. Шоға осырашу алдынан сыныпта бүләгімізді матур тапшырып кетейік. Инсафты сақырайық, алқышлайық. Мен әлгі мектебінде оқимын. Біз ғаиләменен Аманат журналы дәүләттә укыйбыз. Мин хат хәбәр дигән рубриканы яратам. Мин Шамсиддинова Юлия Губайдулла кызы булам, башлангыч класста укытучысы. Инсаф минең улым. Мин бик горурланам, бик шатланам. Чөнки минең олы улым Алмаз да яшь хәбәрсе исемен алды. Кызым Надгөл 9 класста укый, ул да яшь хәбәрсе исеменә лаек булды. Һәм менә Инсаф телефон итте. Бик шатбыз, һеҙгә рәхмәт. Бишегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Эштәрҙе күреп баһалаганығыҙ өсөн бик ҙур рәхмәт. Аманат журналына, Аманат хеҙмәткәрҙәренә ижади уңыштар һеҙгә. Аманат журналын өзümde bilgi sınavdan aldıram. Şimdi hâlinde yapıldım. Sınıfa yapıldım. Yani insanın smartphone alğanı şu katım şartlandım. Umayında aldığı okulun dağılmışlar dileğim. Hem Amanat jurnalının bütün güzel faktlar ve okulu barına bütün liberligen şiirler de bahalanayım. Benim klasımda Hakim var Milena'nın şiirleri bahalanıp elinde. Bular o'tdi. Unda Milena mening klassda o'qidi. 6-klassdan sinf redaksiyasi. Мен Динара Димкызы булам. Ошо мектепте башкорт теле һәм әдәбияты укытам. Укучыларга әдәбиятка һөю тәрбияләйм, телгә һөю тәрбияләйм. Һәм Аманат журналы ул минең эшемдә иң зур ярдәмче булып тора. Укучылар мәктәбенең сыккан тихтерләр иҗаты белән таныштырам. Шуларның үзләре лә şiirler icad etip, әкияттер ебәргәнебез юк инде. Şiirlerimizni һеҙгә даими рәвештә ебәреп торабыз. Еңеүҙең 75 йыллығына арналған конкурста ҡатнаштык Аманат журналында. Сиражи Билдан улын алһа, ҡыҙҙарҙың эштәре булдыуында, олаталар тураһында яҙҙылар. Һәм был журналға ебәргән бөтөн укыусыларҙың мәҡәләләре, шиғырҙары, һеҙ иғтибарман уҡыйһығыҙ, рәхмәт һеҙгә. Bütün işlerimiz de jurnal bitlerinde dünya kurup duralar. Һеҙгә артабан да уңыштар. İşегеҙҙә, тормошығыҙҙа шулай Аманат журналы гел булһын, балаларҙың иң яҡын дуҫы булып ҡалһын.